というところで、牧会しておられる、レオン・マジン牧師になります。現在レオン牧師はハイファとナザレで、ロシア系ユダヤ人の、メシアニックコングリゲーションを運営しております。またハイファの、新学校、また、音楽学校、そしてイスラエル軍での兵役を終えた若者たちへの弟子訓練や、また教育活動など幅広く活躍しているお方です。今日はレオン牧師が来てくださいました。感謝したいと思います。ロシア系ユダヤ人の教会を牧会されておられるんですが、3年前から、私たちと協力関係を持つようになりました。そして、教会が似ているところがあるんですね。それは一つは、インターネットの働きに非常に力を入れておられて、我々もそうなので、その部分で一致点があるなというふうに感じました。それで、何か毎日、6人の説教者によって説教を配信しているということだったんですね。で、私たちも協力したいと思いましてですね、で一応、日本で、2週間に1回ですけど、レオン牧師の説教をですね、中島さんの通訳で、配信していくというね、その方向に流れが決まってきております。また同時に、もしかしたら5月に日本に来てくれるかもしれないということで、非常に期待しているわけですね。またそのレオン牧師がね、今日は来てくださって、メッセージしてくださるというのは非常に大きな喜びです。拍手を持って感謝します。It's also a privilege for me to be with you. 皆さんと共にまたこうしてご一緒にいられることをまた光栄に思います。And as Pastor Akimoto spoke minutes ago, 3 years ago, slowly, slowly, we start to build our relationship. 3年前、パウロ・アキモト牧師が私たちの教会に来てくださってお話ししてくださって以来、だんだんですね、この関係も深まってまいりました。 For me, for our elders, for all our congregation, it's a privilege to receive you every year. Welcome. そして、本当に毎年ですね、こうやって牧師、そして皆さんをですね、お迎えし、そして私たちの教会、また長老の、者たちですね、このお話を伺えることをとても嬉しく思います。 So probably next year all of your group will come and visit us. なので来年は皆さん全員が私たちの教会に来てですね、やってくださればと思います。 2 years ago we opened our doors for other Japanese group to make2 days of Japanese tradition in Israel.2年前なんですけれども、日本人の多くの皆さんをこのお招きしつつ、日本の日というのをですね、2日間にわたって、イベントを持った時がありました。 And at the same level how Japanese interested in Jewish people, Jewish people interested in Japanese people. 日本の皆さんもユダヤ人に興味を持ってくださるということなんですが、私たちユダヤ人もまた日本人の皆さんに興味を持っております。 So about 200 non-believers visit our congregation for thisJapan tradition in Israel days. そしてその200人ぐらいのですね、まだ信仰を持ってないユダヤ人の、クリスチャンの信仰を持ってないユダヤ人たちが来てですね、参加してくれました。 And they was very much surprised that Japanese believe in God of Israel.でその日本の人たちがまたイスラエルの神を信じるっていうですね、このことにまた皆さん驚いていました。 And this is exactly what Apostle Paul wrote in Romans 11. そしてまたローマ書の11章にもパウロが言ってますけれども、 That it will make Jews to be jealous. Wow, what is it?でこのユダヤ人に妬みを起こさせるっていうことが書いていますが、その通りなんですね。 So God's will, I be happy to visit you in Japan.なので、また神様の御心であればですね、皆さんのところにも日本にですね、また行って行ければというふうに思います。I had a chance 3 times already been Japan in some your cities, and if it will be fourth
time number four, I'll be very happy. 今まで3回日本に皆さんのいるいらっしゃる近くに行ったことがあるんですが、今度行ければ4回目になります。And many years ago, I'm originally from former Soviet Union.ずいぶん前になるんですけども、私はそのソ連の出身なんですね。And I was studying university. で大学で勉強していたんですが、And we studied electronic. 電気工学というんですかね、And we had 学んでました。Very strange professor. でとっても変な大学教授がいました。He was teach us and put things on the board. そのボードにですね、いろいろこの書くんですけども。And that, lesson was stopped.Lesson stopped. で突然その講義が止まったんですね。He just stopped to write. この書くのをやめて。And next week he come. でまた来週その次の週来ますと。And he has excellent memory. で彼はすごい記憶力があって。So he start from this point that he stopped. でこのストップところからまた書き始めるってことしました。So one year ago I stay here and I share with you some message.で1年前ですね、皆さんにあるこのところからメッセージをお貸ししましたが、How many of you remember about what it was? この内容を覚えている方、どれぐらいいらっしゃいますでしょうか。Some people remember. 何人かの方は覚えていらっしゃいますね。Good. よかったです。And I spoke from Luke chapter 4. ルカの、4章からお話しさせていただきました。And I shared it.Jesus, Yeshua. このイエス、イエシュア、イエス様が、He came to his own city, Nazareth. このナザレのご自分のこの故郷に来られました。And he came to synagogue. で、このシナゴーグ、街道に来ました。And he started to read from book of Isaiah. そしてこのイザヤ書からこの読み始められました。And everybody was filled that something strange happened. で、このみんなですね、何かちょっといつもと違うことが起こってるなということを感じています。How many of you remember this?Passages from here. ここからですね、皆さんどれぐらいどの内容が語られたか覚えている方いらっしゃいますか。 And of course, the Spirit of God was working. もちろん神の霊がそこに働いておられましたけれども。 And actually, what we did last time, 前回の時ですね、 We studied about what Jesus Yeshua spoke to his synagogue.でその私がお話ししたのは、その時イエス様が、その街道で何を話されたかということです。And main thing that he shared with them, でその